Díomh a cháda na héicse, is Mícheál Ruairc, agus beidh mé gléamh an dáin Aicearra, searcot, le ceiliúradh a dhéanamh lá éigse éireann. Tá an dáin bunathe héime na blianasa, New Direction, léir scoilanna agus trusanna, Maps and Journeys, mar ceapim go gaiimiid go léir, tosnú as an nua ríis, agus dul bhallart slí, má hastíonn uainn ar gceann scríbe a thrisint. Aicearra. Ag teacht abhaile ón scoil tráthnóna, fágaim an príomhbhóthar, agus liom an mbealach aicearrach a ritheann comhthreomhar le taobh na haille. Tá lána lomlán le tithe iascairí, agus bíonn boladh phortán á róstadh os cionn tine san mórthimpeall. Seasaim ag leathdhoras agus tugann sean-iascaire macharéal taobh do bhóthar agus slagán, dá gur hinn sús go dtí mo chlús é, déitinn an airge a bhreith abhaile liom, mar éan i gclíomháin. Go raibh a chuirde.